asini roha madihamu dohot dame nasian debata amai. Dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom. Horas madihamu amanami inanami. Haanggi pinaribot na hinaulungan di bagasan Yesus Kristus. Selamat Advent madihamu. Moliate madiha radio di rohamuna lahomat dohoti tangiang dohot pamujion bodarina di bornginon. Di bagasa kaporsiaon sai di pasu-pasu Tuhanima para saurat tarap dohot Tuhani. Bahin hasangapun di kuarna nabadiai. Tajalo mahatani Tuhani turpuk si jahaon dihita bornginon. Imana tersurat di Evangelium Lukas bidusia di ayat sada sahat rodi ayat odom nama dok songonon. Dungi di papunguma nasa puluh duai. Dilehon matu nasida gogo dohot huaso. Mangalo nasatot dinahodar nang pamalum akasahit. Disuruh mana sida mamaritahon harajaon di dewata jala pahisarhon halak jalanin nama madok nasida unang buat kamu agya aha tutong adalan manang tukot manang sikop manang roti manang hepeng manang dua baju pe. Jadi molodung dibongoti hamu jabu, disima hamu mian, lausiani mahamu borhat muse. Anggoso dijakon hamu, ruar mahamu sian huta si songoni. Piripirhon hamu ma orbuki sian tot muna, bahen panidangion tunasida. Jadi borhat manasida. Diliati maakahuta marbarita naudi huhut pamalum sahid di sasudi. Ido sahatna. Martua do halak na tumangihon hata ni debata. Jala nao piopsa. Amin. Tapauduk tapaserep marohata jadupan di debata. Martangiang mahita. Di homa puji-pujian dohot hasangapon ali Tuhan debata amanami nahuso pahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami namar panarihon di kulmit ningoluna marhiti-hiti hatam maswarahon di parbohali hodo akan naposhom dinalaho mamaritahon harajao di debata. Di parbohali hodo nasida ali Tuhan marhite bisuk dohot gogo dinalaho pahisarhon ganup halak asa ganup naposom gabi perhitian ni hahisaron mayali Tuhan asa ganup naposom gabi perhitian ni harararat ni baritam naudii di tonga-tonga ni portibion takas tunang hatam matsuarahon. Na disari hokodo nangakan naposom dia kaulaon na pinasahat mi. Ali Tuhan dami cara di batan dami. Lamar gogo matutuakan naposom dia karagam ni ulaon na. Dia kaulaon parbaritaon naudii dadan laho pararaton harajaon. Tuhan dami cara di batan dami. Di bagasan bornginon. Tuho mahu pasat kami ganup ruas ini huriam togu-togu manasida Tuhan acari nasida diaka panggulmeton ningoduna do diragam ni ulaona jaloho Tuhan na mamasu-masu ganup keluarga manuaton rohana dame nasada di tonga-tonga di ganup keluarga
Ama inanang rodi aka yanako petahe Tuhan saurdot saidegi di bagasalas ni roha memuji pasangapon kuar munabadiyai. Ali Tuhan dami diari marsugut bogotan nami maari na pitar badian i maari mingkui. Asau kap maroha do pikiran ni ganup ruas ni huriam laho mamelehon partikian na laho mamuji pasangapon guarmu nasun badiai di tonga-tonga ni huriam na badiai. Asale Tuhan gadu perwas dohot parhaladum sisada pamujion di guarmu nasun badiai di tonga-tonga di bagas cerom. Tuhan dah bicara di batana pos dorohada urupan Muhammadiyah keragam ni pergumulan di golunami. Sari honon mu narikot di golunami. Lehonon mu hahipason dia kena di bagasan persakiton. Calahona mangapudi na ditongon di bagasan parukilot dohot si taonon. Marsangap mahoali Tuhan. Mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami sisa masaluhud dosa nami asiroham tangihon tangiang nami. Amin. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsara di todi parbadia mama dongani. Jala mamasu-masu hamu. Saluhutna. Amin. Shalom. So